Bienvenue à toi, frère, sœur, toi qui entres dans ce moment sacré de prière. Ce n'est pas un simple passage sur une vidéo, c'est une rencontre divine, un rendez-vous spirituel où le ciel descend sur la terre et où les ténèbres sont repoussées. Prends un instant, respire profondément. Tu es sur une terre sainte, là où Dieu dresse un bouclier tout autour de ta vie. Tu sais, la vie ressemble parfois à un champ de bataille. Il ne se passe pas un jour sans qu'un souci, un regard malveillant, une parole empoisonnée ou un piège invisible ne se dresse sur notre chemin. Tu sors de chez toi le matin et tu ne sais pas ce que le monde t'a réservé. Tu entres dans une pièce et sans rien dire, des regards te jugent, des esprits te scrutent, des intentions te traversent. Mais écoute-moi bien, il y a un Dieu qui veille sur les siens comme la prunelle de son œil. Un Dieu qui ne sommeille ni ne dort. Un Dieu dont le bouclier n'est pas fait de métal, mais de lumière, de gloire, de feu et d'amour. Et aujourd'hui, par cette prière, tu vas te revêtir de cette armure céleste. Tu es peut-être fatigué des combats. Tu entends peut-être des voix qui te disent que tu n'y arriveras pas. Peut-être que tu fais face à des accusations injustes, à des jalousies non dites, à des attaques nocturnes, des rêves de serpents, de poursuites, d'échecs, d'oppression. Tu es peut-être dans une saison de silence où Dieu semble loin. Mais je suis ici pour te rappeler que le bouclier de l'Éternel est vivant. Il ne vieillit pas, ne faiblit pas, ne se fissure pas. Ce bouclier n'est pas seulement devant toi, il est autour de toi, au-dessus de toi, sous tes pieds et même en toi. Tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. Psaume 3.3. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Ne coupe pas, ne saute pas. Chaque mot est une clé. Chaque verset est une muraille. Chaque déclaration est une épée. Et à la fin, tu ne seras plus le même. Prépare ton cœur, car le Dieu des armées célestes va te revêtir de son armure divine. Et les flèches de l'ennemi, les attaques de la sorcellerie, les pièges des jaloux, les paroles des médisants, tout cela rebondira comme sur un roc incassable. Maintenant, ferme les yeux si tu peux et entre avec moi dans la présence du Très-Haut, là où le sang de l'agneau parle mieux que toutes les accusations et là où le bouclier du Dieu vivant est déployé sur ta vie. Éternel, mon Dieu, je m'approche de toi avec foi, avec tremblement, mais aussi avec assurance, car tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, voici ton peuple, exposé jour et nuit aux attaques invisibles, sorcellerie, vaudou, langue empoisonnée, regards envieux, blocage financier, stagnation, maladie sans cause. Mais aujourd'hui, Père, que ton bouclier descende comme la nuée sur Israël, que ton feu consume les œuvres cachées du diable. Comme au temps de Moïse, Seigneur, que ta présence soit un feu dévorant pour les ennemis de nos âmes. Comme au temps d'Élie, que ton feu descende du ciel pour brûler les autels sataniques dressés contre nos noms, contre nos familles, contre nos projets. Nous déclarons que chaque incantation prononcée la nuit est annulée par le sang de l'agneau. Chaque chaîne invisible est brisée. Chaque flèche lancée dans le sommeil est retournée au camp de l'ennemi. Ta parole dit dans Psaume 70, « Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. » Oui Seigneur, viens vite. Ne tarde pas. Hâte-toi de secourir celui qui crie, celui qui pleure en silence, celui qui ne comprend pas pourquoi sa vie tourne en rond, pourquoi chaque fois qu'il avance, quelque chose vient le faire reculer. Nous invoquons ton nom, Adonai Tsebaoth, Dieu des armées célestes. Dresse ton armée autour de nos maisons. Que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui te craignent. Là où des sacrifices ont été faits pour nous nuire, nous opposons le sacrifice parfait de Jésus à la croix. Là où des photos, des habits, des noms ont été déposés sur des autels de vaudou, nous proclamons que le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Seigneur, comme David, nous te disons, tu es un bouclier autour de moi, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Psaume 3.3. Tu n'es pas un Dieu éloigné, sourd à nos cris. Tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui brise les arcs, qui rompt les chaînes, qui renverse les murailles. Je déclare que toute langue qui s'élève en jugement contre nous est condamnée. Ésaïe 54, 17. Qu'aucune flèche en plein jour, aucune peste dans les ténèbres,
Aucun démon dans les lieux élevés ne pourra nous atteindre. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre muraille de feu. Tu es l'armure que nous revêtons, ceinture de vérité, cuirasse de justice, casque du salut, bouclier de la foi, épée de l'esprit et chaussures de paix. Par cette armure, nous nous levons. Nous nous dressons comme des guerriers, couverts du sang précieux de l'agneau immolé. Seigneur, je te présente ces hommes, ces femmes qui prient avec moi. Il y a celui qui subit des blocages dans son travail, celle dont les finances sont sans cesse dérobées par des mains invisibles. Il y a cet enfant qui fait des cauchemars chaque nuit, ce foyer en proie aux disputes anormales, ce couple qui ne comprend plus pourquoi tout se brise autour d'eux. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ, nous brisons le cycle de destruction. Nous mettons fin à la confusion. Nous coupons les racines du mal. Nous arrachons les semences plantées par l'ennemi. Nous bloquons les réseaux de sorciers et de magiciens qui tentent d'atteindre nos destinées. Car il est écrit « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera ». Ésaïe 54, 17. Ô Éternel, toi qui fis tomber les murailles de Jéricho, fais tomber aujourd'hui les murs que Satan a érigés autour de nos percées. Toi qui as fermé la bouche des lions dans la fosse avec Daniel, ferme la bouche de ceux qui calomnient, qui mentent, qui salissent un nom dans les ténèbres. Que leur langue se colle à leur palais, qu'ils soient confondus, qu'ils tournent en rond comme Balaam qui ne pouvait maudire celui que Dieu avait béni. Nous prions pour que ta lumière éclaire chaque recoin obscur de nos vies. Là où le diable se cache, que ta vérité éclate. Là où les ténèbres opèrent, que ton feu tombe. Là où des pièges sont tendus, qu'ils soient invisibles. Nous déclarons que nous ne marcherons plus à tâtons, mais sous la conduite du Saint-Esprit. Saint-Esprit, toi qui sondes les cœurs, expose les Judas, les Haman, les Achab, les Jézabel autour de nous. Révèle les masques, détruis les faux amis, les relations toxiques, les espions sataniques. Lève autour de nous un mur de discernement. Père, je proclame que chaque jour est sous ton contrôle, le matin, le midi, le soir, la nuit. Aucune force maléfique ne nous atteindra. Les rendez-vous de mort sont annulés, les programmations nocturnes sont effacées, les dates de malheur sont effacées par le sang de Jésus. Les portes fermées sont ouvertes et les portes ouvertes par l'ennemi sont refermées à jamais. Nous marchons dans la victoire sous ton bouclier. Nous marchons dans la paix. Et même au milieu de la tempête, nous dormirons paisiblement, car tu es avec nous. Alléluia, Père éternel, maintenant que cette prière a été élevée vers toi comme un parfum d'adoration, nous déposons à tes pieds nos fardeaux, nos douleurs, nos peurs, nos combats secrets. Nous savons que tu es intervenu. Nous croyons que les chaînes sont tombées, que les filets de l'ennemi ont été déchirés et que le feu de l'Éternel a consumé les autels de la sorcellerie, les paroles de malédiction et les œuvres du vaudou. Seigneur, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as veillé sur nous quand nous n'avions même pas la force de prier. Tu as caché notre âme dans le creux de ta main, alors que des voix invisibles complotèrent contre nous dans l'ombre. Tu as couvert nos familles d'une muraille de feu pendant que des langues venimeuses s'agitaient pour nous salir. Tu nous as protégés d'accidents que nous n'avons jamais vus. Tu as repoussé des attaques que nous n'avons jamais connues. Et aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons que nous sortons de la saison des attaques. Nous entrons dans une saison de repos, de paix, de relèvement, de percée. Car ton bouclier ne faillit jamais. Il est écrit « Tu es mon abri, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. » Psaume 32, 7. Je proclame sur tous ceux qui ont prié avec foi aujourd'hui que la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la main de l'Éternel soit avec vous dans vos sorties et vos entrées. Que les anges de Dieu vous accompagnent jour et nuit. Que l'huile fraîche du Saint-Esprit vous oigne pour la victoire, la guérison et la restauration. À toi qui pleurais en silence, Dieu te dit « Tes larmes ont été recueillies, elles deviendront des torrents de joie. » À toi qui étais fatigué de lutter, Dieu dit « Reprends courage, car je combats pour toi. » À toi qui doutais, Dieu dit « Je suis fidèle, même si tout le monde t'abandonne. Moi, je reste. » Seigneur, nous refermons cette prière, mais ta puissance ne s'arrête pas. Ton esprit continue de visiter, de libérer, de fortifier.
Couvre-nous cette nuit encore. Couvre nos familles, couvre nos projets, et que toute œuvre des ténèbres se brise définitivement dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Que ceux qui te veulent du mal tombent dans leur propre piège. Que toute main maléfique se dessèche. Que toute surveillance spirituelle soit aveuglée. Que tout venin de méchanceté perde sa force. Que les autels malfaisants soient démolis. Et que la gloire de Dieu éclate dans ta vie comme l'aurore après la nuit. Bienvenue à toi, frère, sœur, toi qui entres dans ce moment sacré de prière. Ce n'est pas un simple passage sur une vidéo. C'est une rencontre divine, un rendez-vous spirituel où le ciel descend sur la terre et où les ténèbres sont repoussées. Prends un instant, respire profondément. Tu es sur une terre sainte, là où Dieu dresse un bouclier tout autour de ta vie. Tu sais, la vie ressemble parfois à un champ de bataille. Il ne se passe pas un jour sans qu'un souci, un regard malveillant, une parole empoisonnée ou un piège invisible ne se dresse sur notre chemin. Tu sors de chez toi le matin et tu ne sais pas ce que le monde t'a réservé. Tu entres dans une pièce et sans rien dire, des regards te jugent, des esprits te scrutent, des intentions te traversent. Mais écoute-moi bien, il y a un Dieu qui veille sur les siens comme la prunelle de son œil, un Dieu qui ne sommeille ni ne dort, un Dieu dont le bouclier n'est pas fait de métal, mais de lumière, de gloire, de feu et d'amour. Et aujourd'hui, par cette prière, tu vas te revêtir de cette armure céleste. Tu es peut-être fatigué des combats. Tu entends peut-être des voix qui te disent que tu n'y arriveras pas. Peut-être que tu fais face à des accusations injustes, à des jalousies non dites, à des attaques nocturnes, des rêves de serpents, de poursuites, d'échecs, d'oppression. Tu es peut-être dans une saison de silence où Dieu semble loin. Mais je suis ici pour te rappeler que le bouclier de l'Éternel est vivant. Il ne vieillit pas, ne faiblit pas, ne se fissure pas. Ce bouclier n'est pas seulement devant toi, il est autour de toi, au-dessus de toi, sous tes pieds et même en toi. Tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. Psaume 3.3. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Ne coupe pas, ne saute pas. Chaque mot est une clé. Chaque verset est une muraille, chaque déclaration est une épée, et à la fin tu ne seras plus le même. Prépare ton cœur, car le Dieu des armées célestes va te revêtir de son armure divine. Et les flèches de l'ennemi, les attaques de la sorcellerie, les pièges des jaloux, les paroles des médisants, tout cela rebondira comme sur un roc incassable. Maintenant, ferme les yeux si tu peux, et entre avec moi dans la présence du Très-Haut, là où le sang de l'agneau parle mieux que toutes les accusations, et là où le bouclier du Dieu vivant est déployé sur ta vie. Éternel, mon Dieu, je m'approche de toi avec foi, avec tremblement, mais aussi avec assurance, car tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, voici ton peuple, exposé jour et nuit aux attaques invisibles, sorcellerie, vaudou, langue empoisonnée, regards envieux, blocage financier, stagnation, maladie sans cause. Mais aujourd'hui, Père, que ton bouclier descende comme la nuée sur Israël, que ton feu consume les œuvres cachées du diable. Comme au temps de Moïse, Seigneur, que ta présence soit un feu dévorant pour les ennemis de nos âmes. Comme au temps d'Élie, que ton feu descende du ciel pour brûler les autels sataniques dressés contre nos noms, contre nos familles, contre nos projets. Nous déclarons que chaque incantation prononcée la nuit est annulée par le sang de l'agneau. Chaque chaîne invisible est brisée. Chaque flèche lancée dans le sommeil est retournée au camp de l'ennemi. Ta parole dit dans Psaume 70, « Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. » Oui Seigneur, viens vite. Ne tarde pas. Hâte-toi de secourir celui qui crie, celui qui pleure en silence, celui qui ne comprend pas pourquoi sa vie tourne en rond. Pourquoi chaque fois qu'il avance, quelque chose vient le faire reculer. Nous invoquons ton nom, Adonai Tsebaoth, Dieu des armées célestes. Dresse ton armée autour de nos maisons. Que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui te craignent. Là où des sacrifices ont été faits pour nous nuire, nous opposons le sacrifice parfait de Jésus à la croix. Là où des photos, des habits, des noms ont été déposés sur des autels de vaudou, nous proclamons que le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Seigneur, comme David, nous te disons, tu es un bouclier autour de moi.
tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Psaume 3.3. Tu n'es pas un Dieu éloigné, sourd à nos cris. Tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui brise les arcs, qui rompt les chaînes, qui renverse les murailles. Je déclare que toute langue qui s'élève en jugement contre nous est condamnée. Ésaïe 54, 17. Qu'aucune flèche en plein jour, aucune peste dans les ténèbres, aucun démon dans les lieux élevés ne pourra nous atteindre. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre muraille de feu. Tu es l'armure que nous revêtons, ceinture de vérité, cuirasse de justice, casque du salut, bouclier de la foi, épée de l'esprit et chaussures de paix. Par cette armure, nous nous levons. Nous nous dressons comme des guerriers, couverts du sang précieux de l'agneau immolé. Seigneur, je te présente ces hommes, ces femmes qui prient avec moi. Il y a celui qui subit des blocages dans son travail, celle dont les finances sont sans cesse dérobées par des mains invisibles. Il y a cet enfant qui fait des cauchemars chaque nuit, ce foyer en proie aux disputes anormales, ce couple qui ne comprend plus pourquoi tout se brise autour d'eux. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ, nous brisons le cycle de destruction. Nous mettons fin à la confusion. Nous coupons les racines du mal. Nous arrachons les semences plantées par l'ennemi. Nous bloquons les réseaux de sorciers et de magiciens qui tentent d'atteindre nos destinées. Car il est écrit « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera ». Ésaïe 54, 17. Ô Éternel, toi qui fis tomber les murailles de Jéricho, fais tomber aujourd'hui les murs que Satan a érigés autour de nos percées. Toi qui as fermé la bouche des lions dans la fosse avec Daniel, ferme la bouche de ceux qui calomnient, qui mentent, qui salissent un nom dans les ténèbres. Que leur langue se colle à leur palais, qu'ils soient confondus, qu'ils tournent en rond comme Balaam qui ne pouvait maudire celui que Dieu avait béni. Nous prions pour que ta lumière éclaire chaque recoin obscur de nos vies. Là où le diable se cache, que ta vérité éclate. Là où les ténèbres opèrent, que ton feu tombe. Là où des pièges sont tendus, qu'ils soient invisibles. Nous déclarons que nous ne marcherons plus à tâtons, mais sous la conduite du Saint-Esprit. Saint-Esprit, toi qui sondes les cœurs, expose les Judas, les Haman, les Achab, les Jézabel autour de nous. Révèle les masques, détruis les faux amis, les relations toxiques, les espions sataniques. Lève autour de nous un mur de discernement. Père, je proclame que chaque jour est sous ton contrôle, le matin, le midi, le soir, la nuit. Aucune force maléfique ne nous atteindra. Les rendez-vous de mort sont annulés, les programmations nocturnes sont effacées, les dates de malheur sont effacées par le sang de Jésus. Les portes fermées sont ouvertes et les portes ouvertes par l'ennemi sont refermées à jamais. Nous marchons dans la victoire sous ton bouclier. Nous marchons dans la paix. Et même au milieu de la tempête, nous dormirons paisiblement, car tu es avec nous. Alléluia, Père éternel, maintenant que cette prière a été élevée vers toi comme un parfum d'adoration, nous déposons à tes pieds nos fardeaux, nos douleurs, nos peurs, nos combats secrets. Nous savons que tu es intervenu. Nous croyons que les chaînes sont tombées, que les filets de l'ennemi ont été déchirés et que le feu de l'Éternel a consumé les autels de la sorcellerie, les paroles de malédiction et les œuvres du vaudou. Seigneur, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as veillé sur nous quand nous n'avions même pas la force de prier. Tu as caché notre âme dans le creux de ta main, alors que des voix invisibles complotèrent contre nous dans l'ombre. Tu as couvert nos familles d'une muraille de feu pendant que des langues venimeuses s'agitaient pour nous salir. Tu nous as protégés d'accidents que nous n'avons jamais vus. Tu as repoussé des attaques que nous n'avons jamais connues. Et aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons que nous sortons de la saison des attaques. Nous entrons dans une saison de repos, de paix, de relèvement, de percée. Car ton bouclier ne faillit jamais. Il est écrit « Tu es mon abri, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. » Psaume 32, 7. Je proclame sur tous ceux qui ont prié avec foi aujourd'hui que la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la main de l'Éternel soit avec vous dans vos sorties et vos entrées. Que les anges de Dieu vous accompagnent jour et nuit. Que l'huile fraîche du Saint-Esprit vous oigne pour la victoire, la guérison et la restauration. À toi qui pleurais en silence,
Dieu te dit, tes larmes ont été recueillies, elles deviendront des torrents de joie. À toi qui étais fatigué de lutter, Dieu dit, reprends courage, car je combats pour toi. À toi qui doutais, Dieu dit, je suis fidèle, même si tout le monde t'abandonne. Moi, je reste. Seigneur, nous refermons cette prière, mais ta puissance ne s'arrête pas. Ton esprit continue de visiter, de libérer, de fortifier. Couvre-nous cette nuit encore. Couvre nos familles, couvre nos projets, et que toute œuvre des ténèbres se brise définitivement dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Que ceux qui te veulent du mal tombent dans leur propre piège. Que toute main maléfique se dessèche. Que toute surveillance spirituelle soit aveuglée. Que tout venin de méchanceté perde sa force. Que les autels malfaisants soient démolis. Et que la gloire de Dieu éclate dans ta vie comme l'aurore après la nuit. Bienvenue à toi, frère, sœur, toi qui entres dans ce moment sacré de prière. Ce n'est pas un simple passage sur une vidéo. C'est une rencontre divine, un rendez-vous spirituel où le ciel descend sur la terre et où les ténèbres sont repoussées. Prends un instant, respire profondément. Tu es sur une terre sainte, là où Dieu dresse un bouclier tout autour de ta vie. Tu sais, la vie ressemble parfois à un champ de bataille. Il ne se passe pas un jour sans qu'un souci, un regard malveillant, une parole empoisonnée ou un piège invisible ne se dresse sur notre chemin. Tu sors de chez toi le matin et tu ne sais pas ce que le monde t'a réservé. Tu entres dans une pièce et sans rien dire, des regards te jugent, des esprits te scrutent, des intentions te traversent. Mais écoute-moi bien, il y a un Dieu qui veille sur les siens comme la prunelle de son œil, un Dieu qui ne sommeille ni ne dort, un Dieu dont le bouclier n'est pas fait de métal, mais de lumière, de gloire, de feu et d'amour. Et aujourd'hui, par cette prière, tu vas te revêtir de cette armure céleste. Tu es peut-être fatigué des combats. Tu entends peut-être des voix qui te disent que tu n'y arriveras pas. Peut-être que tu fais face à des accusations injustes, à des jalousies non dites, à des attaques nocturnes, des rêves de serpents, de poursuites, d'échecs, d'oppression. Tu es peut-être dans une saison de silence où Dieu semble loin. Mais je suis ici pour te rappeler que le bouclier de l'Éternel est vivant. Il ne vieillit pas, ne faiblit pas, ne se fissure pas. Ce bouclier n'est pas seulement devant toi, il est autour de toi, au-dessus de toi, sous tes pieds et même en toi. Tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. Psaume 3.3. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Ne coupe pas, ne saute pas. Chaque mot est une clé. Chaque verset est une muraille, chaque déclaration est une épée, et à la fin tu ne seras plus le même. Prépare ton cœur, car le Dieu des armées célestes va te revêtir de son armure divine. Et les flèches de l'ennemi, les attaques de la sorcellerie, les pièges des jaloux, les paroles des médisants, tout cela rebondira comme sur un roc incassable. Maintenant, ferme les yeux si tu peux, et entre avec moi dans la présence du Très-Haut, là où le sang de l'agneau parle mieux que toutes les accusations, et là où le bouclier du Dieu vivant est déployé sur ta vie. Éternel, mon Dieu, je m'approche de toi avec foi, avec tremblement, mais aussi avec assurance, car tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, voici ton peuple, exposé jour et nuit aux attaques invisibles, sorcellerie, vaudou, langue empoisonnée, regards envieux, blocage financier, stagnation, maladie sans cause. Mais aujourd'hui, Père, que ton bouclier descende comme la nuée sur Israël, que ton feu consume les œuvres cachées du diable. Comme au temps de Moïse, Seigneur, que ta présence soit un feu dévorant pour les ennemis de nos âmes. Comme au temps d'Élie, que ton feu descende du ciel pour brûler les autels sataniques dressés contre nos noms, contre nos familles, contre nos projets. Nous déclarons que chaque incantation prononcée la nuit est annulée par le sang de l'agneau. Chaque chaîne invisible est brisée. Chaque flèche lancée dans le sommeil est retournée au camp de l'ennemi. Ta parole dit dans Psaume 70, « Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. » Oui Seigneur, viens vite. Ne tarde pas. Hâte-toi de secourir celui qui crie, celui qui pleure en silence, celui qui ne comprend pas pourquoi sa vie tourne en rond, pourquoi chaque fois qu'il avance, quelque chose vient le faire reculer. Nous invoquons ton nom, Adonai Tsebaoth.
Dieu des armées célestes. Dresse ton armée autour de nos maisons. Que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui te craignent. Là où des sacrifices ont été faits pour nous nuire, nous opposons le sacrifice parfait de Jésus à la croix. Là où des photos, des habits, des noms ont été déposés sur des autels de vaudou, nous proclamons que le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Seigneur, comme David, nous te disons, tu es un bouclier autour de moi, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Psaume 3.3. Tu n'es pas un Dieu éloigné, sourd à nos cris. Tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui brise les arcs, qui rompt les chaînes, qui renverse les murailles. Je déclare que toute langue qui s'élève en jugement contre nous est condamnée. Ésaïe 54, 17. Qu'aucune flèche en plein jour, aucune peste dans les ténèbres, aucun démon dans les lieux élevés ne pourra nous atteindre. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre muraille de feu. Tu es l'armure que nous revêtons, ceinture de vérité, cuirasse de justice, casque du salut, bouclier de la foi, épée de l'esprit et chaussures de paix. Par cette armure, nous nous levons. Nous nous dressons comme des guerriers, couverts du sang précieux de l'agneau immolé. Seigneur, je te présente ces hommes, ces femmes qui prient avec moi. Il y a celui qui subit des blocages dans son travail, celle dont les finances sont sans cesse dérobées par des mains invisibles. Il y a cet enfant qui fait des cauchemars chaque nuit, ce foyer en proie aux disputes anormales, ce couple qui ne comprend plus pourquoi tout se brise autour d'eux. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ, nous brisons le cycle de destruction. Nous mettons fin à la confusion. Nous coupons les racines du mal. Nous arrachons les semences plantées par l'ennemi. Nous bloquons les réseaux de sorciers et de magiciens qui tentent d'atteindre nos destinées. Car il est écrit, « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera. » Ésaïe 54, 17. Ô Éternel, toi qui fis tomber les murailles de Jéricho, fais tomber aujourd'hui les murs que Satan a érigés autour de nos percées. Toi qui as fermé la bouche des lions dans la fosse avec Daniel, ferme la bouche de ceux qui calomnient, qui mentent, qui salissent un nom dans les ténèbres. Que leur langue se colle à leur palais, qu'ils soient confondus, qu'ils tournent en rond comme Balaam qui ne pouvait maudire celui que Dieu avait béni. Nous prions pour que ta lumière éclaire chaque recoin obscur de nos vies. Là où le diable se cache, que ta vérité éclate. Là où les ténèbres opèrent, que ton feu tombe. Là où des pièges sont tendus, qu'ils soient invisibles. Nous déclarons que nous ne marcherons plus à tâtons, mais sous la conduite du Saint-Esprit. Saint-Esprit, toi qui sondes les cœurs, expose les Judas, les Haman, les Achab, les Jézabel autour de nous. Révèle les masques, détruis les faux amis, les relations toxiques, les espions sataniques. Lève autour de nous un mur de discernement. Père, je proclame que chaque jour est sous ton contrôle, le matin, le midi, le soir, la nuit. Aucune force maléfique ne nous atteindra. Les rendez-vous de mort sont annulés, les programmations nocturnes sont effacées, les dates de malheur sont effacées par le sang de Jésus. Les portes fermées sont ouvertes et les portes ouvertes par l'ennemi sont refermées à jamais. Nous marchons dans la victoire sous ton bouclier. Nous marchons dans la paix. Et même au milieu de la tempête, nous dormirons paisiblement, car tu es avec nous. Alléluia, Père éternel, maintenant que cette prière a été élevée vers toi comme un parfum d'adoration, nous déposons à tes pieds nos fardeaux, nos douleurs, nos peurs, nos combats secrets. Nous savons que tu es intervenu. Nous croyons que les chaînes sont tombées, que les filets de l'ennemi ont été déchirés et que le feu de l'Éternel a consumé les autels de la sorcellerie, les paroles de malédiction et les œuvres du vaudou. Seigneur, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as veillé sur nous quand nous n'avions même pas la force de prier. Tu as caché notre âme dans le creux de ta main, alors que des voix invisibles complotèrent contre nous dans l'ombre. Tu as couvert nos familles d'une muraille de feu pendant que des langues venimeuses s'agitaient pour nous salir. Tu nous as protégés d'accidents que nous n'avons jamais vus. Tu as repoussé des attaques que nous n'avons jamais connues. Et aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons que nous sortons de la saison des attaques. Nous entrons dans une saison de repos, de paix, de relèvement, de percée. Car ton bouclier ne faillit jamais. Il est écrit « Tu es mon abri, tu me gardes de la détresse,
tu m'entoures de chants de délivrance. Psaume 32:7. Je proclame sur tous ceux qui ont prié avec foi aujourd'hui que la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la main de l'Éternel soit avec vous dans vos sorties et vos entrées. Que les anges de Dieu vous accompagnent jour et nuit. Que l'huile fraîche du Saint-Esprit vous oigne pour la victoire, la guérison et la restauration. À toi qui pleurais en silence, Dieu te dit, tes larmes ont été recueillies, elles deviendront des torrents de joie. À toi qui étais fatigué de lutter, Dieu dit, reprends courage, car je combats pour toi. À toi qui doutais, Dieu dit, je suis fidèle, même si tout le monde t'abandonne. Moi, je reste. Seigneur, nous refermons cette prière, mais ta puissance ne s'arrête pas. Ton esprit continue de visiter, de libérer, de fortifier. Couvre-nous cette nuit encore. Couvre nos familles, couvre nos projets, et que toute œuvre des ténèbres se brise définitivement dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Que ceux qui te veulent du mal tombent dans leur propre piège. Que toute main maléfique se dessèche. Que toute surveillance spirituelle soit aveuglée. Que tout venin de méchanceté perde sa force. Que les autels malfaisants soient démolis. Et que la gloire de Dieu éclate dans ta vie comme l'aurore après la nuit. Bienvenue à toi, frère, sœur, toi qui entres dans ce moment sacré de prière. Ce n'est pas un simple passage sur une vidéo. C'est une rencontre divine, un rendez-vous spirituel où le ciel descend sur la terre et où les ténèbres sont repoussées. Prends un instant, respire profondément. Tu es sur une terre sainte, là où Dieu dresse un bouclier tout autour de ta vie. Tu sais, la vie ressemble parfois à un champ de bataille. Il ne se passe pas un jour sans qu'un souci, un regard malveillant, une parole empoisonnée ou un piège invisible ne se dresse sur notre chemin. Tu sors de chez toi le matin et tu ne sais pas ce que le monde t'a réservé. Tu entres dans une pièce et sans rien dire, des regards te jugent, des esprits te scrutent, des intentions te traversent. Mais écoute-moi bien, il y a un Dieu qui veille sur les siens comme la prunelle de son œil, un Dieu qui ne sommeille ni ne dort, un Dieu dont le bouclier n'est pas fait de métal, mais de lumière, de gloire, de feu et d'amour. Et aujourd'hui, par cette prière, tu vas te revêtir de cette armure céleste. Tu es peut-être fatigué des combats. Tu entends peut-être des voix qui te disent que tu n'y arriveras pas. Peut-être que tu fais face à des accusations injustes, à des jalousies non dites, à des attaques nocturnes, des rêves de serpents, de poursuites, d'échecs, d'oppression. Tu es peut-être dans une saison de silence où Dieu semble loin. Mais je suis ici pour te rappeler que le bouclier de l'Éternel est vivant. Il ne vieillit pas, ne faiblit pas, ne se fissure pas. Ce bouclier n'est pas seulement devant toi, il est autour de toi, au-dessus de toi, sous tes pieds et même en toi. Tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. Psaume 3:3. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Ne coupe pas, ne saute pas. Chaque mot est une clé. Chaque verset est une muraille, chaque déclaration est une épée, et à la fin tu ne seras plus le même. Prépare ton cœur, car le Dieu des armées célestes va te revêtir de son armure divine. Et les flèches de l'ennemi, les attaques de la sorcellerie, les pièges des jaloux, les paroles des médisants, tout cela rebondira comme sur un roc incassable. Maintenant, ferme les yeux si tu peux, et entre avec moi dans la présence du Très-Haut, là où le sang de l'agneau parle mieux que toutes les accusations, et là où le bouclier du Dieu vivant est déployé sur ta vie. Éternel, mon Dieu, je m'approche de toi avec foi, avec tremblement, mais aussi avec assurance, car tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, voici ton peuple, exposé jour et nuit aux attaques invisibles, sorcellerie, vaudou, langue empoisonnée, regards envieux, blocage financier, stagnation, maladie sans cause. Mais aujourd'hui, Père, que ton bouclier descende comme la nuée sur Israël, que ton feu consume les œuvres cachées du diable. Comme au temps de Moïse, Seigneur, que ta présence soit un feu dévorant pour les ennemis de nos âmes. Comme au temps d'Élie, que ton feu descende du ciel pour brûler les autels sataniques dressés contre nos noms, contre nos familles, contre nos projets. Nous déclarons que chaque incantation prononcée la nuit est annulée par le sang de l'agneau. Chaque chaîne invisible est brisée, chaque flèche lancée dans le sommeil
et retourner au camp de l'ennemi. Ta parole dit dans Psaume 70, « Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer, Éternel, hâte-toi de me secourir. » Oui Seigneur, viens vite, ne tarde pas. Hâte-toi de secourir celui qui crie, celui qui pleure en silence, celui qui ne comprend pas pourquoi sa vie tourne en rond, pourquoi chaque fois qu'il avance, quelque chose vient le faire reculer. Nous invoquons ton nom, Adonai Tsebaoth, Dieu des armées célestes. Dresse ton armée autour de nos maisons. Que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui te craignent. Là où des sacrifices ont été faits pour nous nuire, nous opposons le sacrifice parfait de Jésus à la croix. Là où des photos, des habits, des noms ont été déposés sur des autels de vaudou, nous proclamons que le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Seigneur, comme David, nous te disons, tu es un bouclier autour de moi, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Psaume 3.3. Tu n'es pas un Dieu éloigné, sourd à nos cris. Tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui brise les arcs, qui rompt les chaînes, qui renverse les murailles. Je déclare que toute langue qui s'élève en jugement contre nous est condamnée. Ésaïe 54, 17. Qu'aucune flèche en plein jour, aucune peste dans les ténèbres, aucun démon dans les lieux élevés ne pourra nous atteindre. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre muraille de feu. Tu es l'armure que nous revêtons, ceinture de vérité, cuirasse de justice, casque du salut, bouclier de la foi, épée de l'esprit et chaussures de paix. Par cette armure, nous nous levons. Nous nous dressons comme des guerriers, couverts du sang précieux de l'agneau immolé. Seigneur, je te présente ces hommes, ces femmes qui prient avec moi. Il y a celui qui subit des blocages dans son travail, celle dont les finances sont sans cesse dérobées par des mains invisibles. Il y a cet enfant qui fait des cauchemars chaque nuit, ce foyer en proie aux disputes anormales, ce couple qui ne comprend plus pourquoi tout se brise autour d'eux. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ, nous brisons le cycle de destruction. Nous mettons fin à la confusion. Nous coupons les racines du mal. Nous arrachons les semences plantées par l'ennemi. Nous bloquons les réseaux de sorciers et de magiciens qui tentent d'atteindre nos destinées. Car il est écrit, « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera. » Ésaïe 54, 17. Ô Éternel, toi qui fis tomber les murailles de Jéricho, fais tomber aujourd'hui les murs que Satan a érigés autour de nos percées. Toi qui as fermé la bouche des lions dans la fosse avec Daniel, ferme la bouche de ceux qui calomnient, qui mentent, qui salissent un nom dans les ténèbres. Que leur langue se colle à leur palais, qu'ils soient confondus, qu'ils tournent en rond comme Balaam qui ne pouvait maudire celui que Dieu avait béni. Nous prions pour que ta lumière éclaire chaque recoin obscur de nos vies. Là où le diable se cache, que ta vérité éclate. Là où les ténèbres opèrent, que ton feu tombe. Là où des pièges sont tendus, qu'ils soient invisibles. Nous déclarons que nous ne marcherons plus à tâtons, mais sous la conduite du Saint-Esprit. Saint-Esprit, toi qui sondes les cœurs, expose les Judas, les Haman, les Achab, les Jézabel autour de nous. Révèle les masques, détruis les faux amis, les relations toxiques, les espions sataniques. Lève autour de nous un mur de discernement. Père, je proclame que chaque jour est sous ton contrôle, le matin, le midi, le soir, la nuit. Aucune force maléfique ne nous atteindra. Les rendez-vous de mort sont annulés, les programmations nocturnes sont effacées, les dates de malheur sont effacées par le sang de Jésus. Les portes fermées sont ouvertes et les portes ouvertes par l'ennemi sont refermées à jamais. Nous marchons dans la victoire sous ton bouclier. Nous marchons dans la paix. Et même au milieu de la tempête, nous dormirons paisiblement, car tu es avec nous. Alléluia, Père éternel, maintenant que cette prière a été élevée vers toi comme un parfum d'adoration, nous déposons à tes pieds nos fardeaux, nos douleurs, nos peurs, nos combats secrets. Nous savons que tu es intervenu. Nous croyons que les chaînes sont tombées, que les filets de l'ennemi ont été déchirés et que le feu de l'Éternel a consumé les autels de la sorcellerie, les paroles de malédiction et les œuvres du vaudou. Seigneur, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as veillé sur nous quand nous n'avions même pas la force de prier. Tu as caché notre âme dans le creux de ta main, alors que des voix invisibles complotèrent contre nous dans l'ombre.
Tu as couvert nos familles d'une muraille de feu pendant que des langues venimeuses s'agitaient pour nous salir. Tu nous as protégés d'accidents que nous n'avons jamais vus. Tu as repoussé des attaques que nous n'avons jamais connues. Et aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons que nous sortons de la saison des attaques. Nous entrons dans une saison de repos, de paix, de relèvement, de percée. Car ton bouclier ne faillit jamais. Il est écrit « Tu es mon abri, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance ». Psaume 32, 7. Je proclame sur tous ceux qui ont prié avec foi aujourd'hui que la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la main de l'Éternel soit avec vous dans vos sorties et vos entrées. Que les anges de Dieu vous accompagnent jour et nuit. Que l'huile fraîche du Saint-Esprit vous oigne pour la victoire, la guérison et la restauration. À toi qui pleurais en silence, Dieu te dit « Tes larmes ont été recueillies, elles deviendront des torrents de joie. » À toi qui étais fatigué de lutter, Dieu dit « Reprends courage, car je combats pour toi. » À toi qui doutais, Dieu dit « Je suis fidèle, même si tout le monde t'abandonne. Moi, je reste. » Seigneur, nous refermons cette prière, mais ta puissance ne s'arrête pas. Ton esprit continue de visiter, de libérer, de fortifier. Couvre-nous cette nuit encore. Couvre nos familles, couvre nos projets, et que toute œuvre des ténèbres se brise définitivement dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Que ceux qui te veulent du mal tombent dans leur propre piège. Que toute main maléfique se dessèche. Que toute surveillance spirituelle soit aveuglée. Que tout venin de méchanceté perde sa force. Que les autels malfaisants soient démolis. Et que la gloire de Dieu éclate dans ta vie comme l'aurore après la nuit. Bienvenue à toi, frère, sœur, toi qui entres dans ce moment sacré de prière. Ce n'est pas un simple passage sur une vidéo. C'est une rencontre divine, un rendez-vous spirituel où le ciel descend sur la terre et où les ténèbres sont repoussées. Prends un instant, respire profondément. Tu es sur une terre sainte, là où Dieu dresse un bouclier tout autour de ta vie. Tu sais, la vie ressemble parfois à un champ de bataille. Il ne se passe pas un jour sans qu'un souci, un regard malveillant, une parole empoisonnée ou un piège invisible ne se dresse sur notre chemin. Tu sors de chez toi le matin et tu ne sais pas ce que le monde t'a réservé. Tu entres dans une pièce et sans rien dire, des regards te jugent, des esprits te scrutent, des intentions te traversent. Mais écoute-moi bien, il y a un Dieu qui veille sur les siens comme la prunelle de son œil, un Dieu qui ne sommeille ni ne dort, un Dieu dont le bouclier n'est pas fait de métal, mais de lumière, de gloire, de feu et d'amour. Et aujourd'hui, par cette prière, tu vas te revêtir de cette armure céleste. Tu es peut-être fatigué des combats. Tu entends peut-être des voix qui te disent que tu n'y arriveras pas. Peut-être que tu fais face à des accusations injustes, à des jalousies non dites, à des attaques nocturnes, des rêves de serpents, de poursuites, d'échecs, d'oppression. Tu es peut-être dans une saison de silence où Dieu semble loin. Mais je suis ici pour te rappeler que le bouclier de l'Éternel est vivant. Il ne vieillit pas, ne faiblit pas, ne se fissure pas. Ce bouclier n'est pas seulement devant toi, il est autour de toi, au-dessus de toi, sous tes pieds et même en toi. Tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. Psaume 3.3. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Ne coupe pas, ne saute pas. Chaque mot est une clé. Chaque verset est une muraille. Chaque déclaration est une épée. Et à la fin, tu ne seras plus le même. Prépare ton cœur, car le Dieu des armées célestes va te revêtir de son armure divine. Et les flèches de l'ennemi, les attaques de la sorcellerie, les pièges des jaloux, les paroles des médisants, tout cela rebondira comme sur un roc incassable. Maintenant, ferme les yeux si tu peux et entre avec moi dans la présence du Très-Haut, là où le sang de l'agneau parle mieux que toutes les accusations et là où le bouclier du Dieu vivant est déployé sur ta vie. Éternel, mon Dieu, je m'approche de toi avec foi, avec tremblement, mais aussi avec assurance, car tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, voici ton peuple, exposé jour et nuit aux attaques invisibles, sorcellerie, vaudou, langue empoisonnée, regards envieux, blocage financier, stagnation, maladie sans cause.
Mais aujourd'hui, Père, que ton bouclier descende comme la nuée sur Israël, que ton feu consume les œuvres cachées du diable. Comme au temps de Moïse, Seigneur, que ta présence soit un feu dévorant pour les ennemis de nos âmes. Comme au temps d'Élie, que ton feu descende du ciel pour brûler les autels sataniques dressés contre nos noms, contre nos familles, contre nos projets. Nous déclarons que chaque incantation prononcée la nuit est annulée par le sang de l'agneau. Chaque chaîne invisible est brisée. Chaque flèche lancée dans le sommeil est retournée au camp de l'ennemi. Ta parole dit dans Psaume 70, « Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. » Oui Seigneur, viens vite. Ne tarde pas. Hâte-toi de secourir celui qui crie, celui qui pleure en silence, celui qui ne comprend pas pourquoi sa vie tourne en rond, pourquoi chaque fois qu'il avance, quelque chose vient le faire reculer. Nous invoquons ton nom, Adonai Tsebaoth, Dieu des armées célestes. Dresse ton armée autour de nos maisons. Que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui te craignent. Là où des sacrifices ont été faits pour nous nuire, nous opposons le sacrifice parfait de Jésus à la croix. Là où des photos, des habits, des noms ont été déposés sur des autels de vaudou, nous proclamons que le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Seigneur, comme David, nous te disons, tu es un bouclier autour de moi, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Psaume 3.3. Tu n'es pas un Dieu éloigné, sourd à nos cris. Tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui brise les arcs, qui rompt les chaînes, qui renverse les murailles. Je déclare que toute langue qui s'élève en jugement contre nous est condamnée. Ésaïe 54, 17. Qu'aucune flèche en plein jour, aucune peste dans les ténèbres, aucun démon dans les lieux élevés ne pourra nous atteindre. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre muraille de feu. Tu es l'armure que nous revêtons, ceinture de vérité, cuirasse de justice, casque du salut, bouclier de la foi, épée de l'esprit et chaussures de paix. Par cette armure, nous nous levons. Nous nous dressons comme des guerriers, couverts du sang précieux de l'agneau immolé. Seigneur, je te présente ces hommes, ces femmes qui prient avec moi. Il y a celui qui subit des blocages dans son travail, celle dont les finances sont sans cesse dérobées par des mains invisibles. Il y a cet enfant qui fait des cauchemars chaque nuit, ce foyer en proie aux disputes anormales, ce couple qui ne comprend plus pourquoi tout se brise autour d'eux. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ, nous brisons le cycle de destruction. Nous mettons fin à la confusion. Nous coupons les racines du mal. Nous arrachons les semences plantées par l'ennemi. Nous bloquons les réseaux de sorciers et de magiciens qui tentent d'atteindre nos destinées. Car il est écrit, « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera. » Ésaïe 54, 17. Ô Éternel, toi qui fis tomber les murailles de Jéricho, fais tomber aujourd'hui les murs que Satan a érigés autour de nos percées. Toi qui as fermé la bouche des lions dans la fosse avec Daniel, ferme la bouche de ceux qui calomnient, qui mentent, qui salissent un nom dans les ténèbres. Que leur langue se colle à leur palais, qu'ils soient confondus, qu'ils tournent en rond comme Balaam qui ne pouvait maudire celui que Dieu avait béni. Nous prions pour que ta lumière éclaire chaque recoin obscur de nos vies. Là où le diable se cache, que ta vérité éclate. Là où les ténèbres opèrent, que ton feu tombe. Là où des pièges sont tendus, qu'ils soient invisibles. Nous déclarons que nous ne marcherons plus à tâtons, mais sous la conduite du Saint-Esprit. Saint-Esprit, toi qui sondes les cœurs, expose les Judas, les Haman, les Achab, les Jézabel autour de nous. Révèle les masques, détruis les faux amis, les relations toxiques, les espions sataniques. Lève autour de nous un mur de discernement. Père, je proclame que chaque jour est sous ton contrôle, le matin, le midi, le soir, la nuit. Aucune force maléfique ne nous atteindra. Les rendez-vous de mort sont annulés, les programmations nocturnes sont effacées, les dates de malheur sont effacées par le sang de Jésus. Les portes fermées sont ouvertes et les portes ouvertes par l'ennemi sont refermées à jamais. Nous marchons dans la victoire sous ton bouclier. Nous marchons dans la paix. Et même au milieu de la tempête, nous dormirons paisiblement, car tu es avec nous. Alléluia, Père éternel, maintenant que cette prière a été élevée vers toi comme un parfum d'adoration, nous déposons à tes pieds nos fardeaux,
nos douleurs, nos peurs, nos combats secrets. Nous savons que tu es intervenu. Nous croyons que les chaînes sont tombées, que les filets de l'ennemi ont été déchirés et que le feu de l'Éternel a consumé les autels de la sorcellerie, les paroles de malédiction et les œuvres du vaudou. Seigneur, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as veillé sur nous quand nous n'avions même pas la force de prier. Tu as caché notre âme dans le creux de ta main, alors que des voix invisibles complotèrent contre nous dans l'ombre. Tu as couvert nos familles d'une muraille de feu pendant que des langues venimeuses s'agitaient pour nous salir. Tu nous as protégés d'accidents que nous n'avons jamais vus. Tu as repoussé des attaques que nous n'avons jamais connues. Et aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons que nous sortons de la saison des attaques. Nous entrons dans une saison de repos, de paix, de relèvement, de percée. Car ton bouclier ne faillit jamais. Il est écrit « Tu es mon abri, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance ». Psaume 32, 7. Je proclame sur tous ceux qui ont prié avec foi aujourd'hui que la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la main de l'Éternel soit avec vous dans vos sorties et vos entrées. Que les anges de Dieu vous accompagnent jour et nuit. Que l'huile fraîche du Saint-Esprit vous oigne pour la victoire, la guérison et la restauration. À toi qui pleurais en silence, Dieu te dit « Tes larmes ont été recueillies, elles deviendront des torrents de joie. » À toi qui étais fatigué de lutter, Dieu dit « Reprends courage, car je combats pour toi. » À toi qui doutais, Dieu dit « Je suis fidèle, même si tout le monde t'abandonne. Moi, je reste. » Seigneur, nous refermons cette prière, mais ta puissance ne s'arrête pas. Ton esprit continue de visiter, de libérer, de fortifier. Couvre-nous cette nuit encore. Couvre nos familles, couvre nos projets, et que toute œuvre des ténèbres se brise définitivement dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Que ceux qui te veulent du mal tombent dans leur propre piège. Que toute main maléfique se dessèche. Que toute surveillance spirituelle soit aveuglée. Que tout venin de méchanceté perde sa force. Que les autels malfaisants soient démolis. Et que la gloire de Dieu éclate dans ta vie comme l'aurore après la nuit. Bienvenue à toi, frère, sœur, toi qui entres dans ce moment sacré de prière. Ce n'est pas un simple passage sur une vidéo. C'est une rencontre divine, un rendez-vous spirituel où le ciel descend sur la terre et où les ténèbres sont repoussées. Prends un instant, respire profondément. Tu es sur une terre sainte, là où Dieu dresse un bouclier tout autour de ta vie. Tu sais, la vie ressemble parfois à un champ de bataille. Il ne se passe pas un jour sans qu'un souci, un regard malveillant, une parole empoisonnée ou un piège invisible ne se dresse sur notre chemin. Tu sors de chez toi le matin et tu ne sais pas ce que le monde t'a réservé. Tu entres dans une pièce et sans rien dire, des regards te jugent, des esprits te scrutent, des intentions te traversent. Mais écoute-moi bien, il y a un Dieu qui veille sur les siens comme la prunelle de son œil, un Dieu qui ne sommeille ni ne dort, un Dieu dont le bouclier n'est pas fait de métal, mais de lumière, de gloire, de feu et d'amour. Et aujourd'hui, par cette prière, tu vas te revêtir de cette armure céleste. Tu es peut-être fatigué des combats. Tu entends peut-être des voix qui te disent que tu n'y arriveras pas. Peut-être que tu fais face à des accusations injustes, à des jalousies non dites, à des attaques nocturnes, des rêves de serpents, de poursuites, d'échecs, d'oppression. Tu es peut-être dans une saison de silence où Dieu semble loin. Mais je suis ici pour te rappeler que le bouclier de l'Éternel est vivant. Il ne vieillit pas, ne faiblit pas, ne se fissure pas. Ce bouclier n'est pas seulement devant toi, il est autour de toi, au-dessus de toi, sous tes pieds et même en toi. Tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. Psaume 3.3. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Ne coupe pas, ne saute pas. Chaque mot est une clé. Chaque verset est une muraille. Chaque déclaration est une épée. Et à la fin, tu ne seras plus le même. Prépare ton cœur, car le Dieu des armées célestes va te revêtir de son armure divine. Et les flèches de l'ennemi, les attaques de la sorcellerie, les pièges des jaloux, les paroles des médisants, tout cela rebondira comme sur un roc incassable. Maintenant, ferme les yeux si tu peux et entre avec moi dans la présence du Très-Haut, là où le sang de l'agneau parle mieux que toutes les accusations, et là où le bouclier du Dieu vivant
est déployé sur ta vie. Éternel, mon Dieu, je m'approche de toi avec foi, avec tremblement, mais aussi avec assurance, car tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, voici ton peuple, exposé jour et nuit aux attaques invisibles, sorcellerie, vaudou, langue empoisonnée, regards envieux, blocage financier, stagnation, maladie sans cause. Mais aujourd'hui, Père, que ton bouclier descende comme la nuée sur Israël, que ton feu consume les œuvres cachées du diable. Comme au temps de Moïse, Seigneur, que ta présence soit un feu dévorant pour les ennemis de nos âmes. Comme au temps d'Élie, que ton feu descende du ciel pour brûler les autels sataniques dressés contre nos noms, contre nos familles, contre nos projets. Nous déclarons que chaque incantation prononcée la nuit est annulée par le sang de l'agneau. Chaque chaîne invisible est brisée. Chaque flèche lancée dans le sommeil est retournée au camp de l'ennemi. Ta parole dit dans Psaume 70, « Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. » Oui Seigneur, viens vite. Ne tarde pas. Hâte-toi de secourir celui qui crie, celui qui pleure en silence, celui qui ne comprend pas pourquoi sa vie tourne en rond, pourquoi chaque fois qu'il avance, quelque chose vient le faire reculer. Nous invoquons ton nom, Adonai Tsebaoth, Dieu des armées célestes. Dresse ton armée autour de nos maisons. Que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui te craignent. Là où des sacrifices ont été faits pour nous nuire, nous opposons le sacrifice parfait de Jésus à la croix. Là où des photos, des habits, des noms ont été déposés sur des autels de vaudou, nous proclamons que le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Seigneur, comme David, nous te disons, tu es un bouclier autour de moi, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Psaume 3.3. Tu n'es pas un Dieu éloigné, sourd à nos cris. Tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui brise les arcs, qui rompt les chaînes, qui renverse les murailles. Je déclare que toute langue qui s'élève en jugement contre nous est condamnée. Ésaïe 54, 17. Qu'aucune flèche en plein jour, aucune peste dans les ténèbres, aucun démon dans les lieux élevés ne pourra nous atteindre. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre muraille de feu. Tu es l'armure que nous revêtons, ceinture de vérité, cuirasse de justice, casque du salut, bouclier de la foi, épée de l'esprit et chaussures de paix. Par cette armure, nous nous levons. Nous nous dressons comme des guerriers, couverts du sang précieux de l'agneau immolé. Seigneur, je te présente ces hommes, ces femmes qui prient avec moi. Il y a celui qui subit des blocages dans son travail, celle dont les finances sont sans cesse dérobées par des mains invisibles. Il y a cet enfant qui fait des cauchemars chaque nuit, ce foyer en proie aux disputes anormales, ce couple qui ne comprend plus pourquoi tout se brise autour d'eux. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ, nous brisons le cycle de destruction. Nous mettons fin à la confusion. Nous coupons les racines du mal. Nous arrachons les semences plantées par l'ennemi. Nous bloquons les réseaux de sorciers et de magiciens qui tentent d'atteindre nos destinées. Car il est écrit, « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera. » Ésaïe 54, 17. Ô Éternel, toi qui fis tomber les murailles de Jéricho, fais tomber aujourd'hui les murs que Satan a érigés autour de nos percées. Toi qui as fermé la bouche des lions dans la fosse avec Daniel, ferme la bouche de ceux qui calomnient, qui mentent, qui salissent un nom dans les ténèbres. Que leur langue se colle à leur palais, qu'ils soient confondus, qu'ils tournent en rond comme Balaam qui ne pouvait maudire celui que Dieu avait béni. Nous prions pour que ta lumière éclaire chaque recoin obscur de nos vies. Là où le diable se cache, que ta vérité éclate. Là où les ténèbres opèrent, que ton feu tombe. Là où des pièges sont tendus, qu'ils soient invisibles. Nous déclarons que nous ne marcherons plus à tâtons, mais sous la conduite du Saint-Esprit. Saint-Esprit, toi qui sondes les cœurs, expose les Judas, les Haman, les Achab, les Jézabel autour de nous. Révèle les masques, détruis les faux amis, les relations toxiques, les espions sataniques. Lève autour de nous un mur de discernement. Père, je proclame que chaque jour est sous ton contrôle, le matin, le midi, le soir, la nuit. Aucune force maléfique ne nous atteindra. Les rendez-vous de mort sont annulés.
Les programmations nocturnes sont effacées. Les dates de malheur sont effacées par le sang de Jésus. Les portes fermées sont ouvertes et les portes ouvertes par l'ennemi sont refermées à jamais. Nous marchons dans la victoire sous ton bouclier. Nous marchons dans la paix. Et même au milieu de la tempête, nous dormirons paisiblement, car tu es avec nous. Alléluia, Père éternel, maintenant que cette prière a été élevée vers toi comme un parfum d'adoration, nous déposons à tes pieds nos fardeaux, nos douleurs, nos peurs, nos combats secrets. Nous savons que tu es intervenu. Nous croyons que les chaînes sont tombées, que les filets de l'ennemi ont été déchirés et que le feu de l'Éternel a consumé les autels de la sorcellerie, les paroles de malédiction et les œuvres du vaudou. Seigneur, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as veillé sur nous quand nous n'avions même pas la force de prier. Tu as caché notre âme dans le creux de ta main, alors que des voix invisibles complotaient contre nous dans l'ombre. Tu as couvert nos familles d'une muraille de feu pendant que des langues venimeuses s'agitaient pour nous salir. Tu nous as protégés d'accidents que nous n'avons jamais vus. Tu as repoussé des attaques que nous n'avons jamais connues. Et aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons que nous sortons de la saison des attaques. Nous entrons dans une saison de repos, de paix, de relèvement, de percée. Car ton bouclier ne faillit jamais. Il est écrit « Tu es mon abri, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. » Psaume 32, 7. Je proclame sur tous ceux qui ont prié avec foi aujourd'hui que la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la main de l'Éternel soit avec vous dans vos sorties et vos entrées. Que les anges de Dieu vous accompagnent jour et nuit. Que l'huile fraîche du Saint-Esprit vous oigne pour la victoire, la guérison et la restauration. À toi qui pleurais en silence, Dieu te dit, tes larmes ont été recueillies, elles deviendront des torrents de joie. À toi qui étais fatigué de lutter, Dieu dit, reprends courage, car je combats pour toi. À toi qui doutais, Dieu dit, je suis fidèle, même si tout le monde t'abandonne. Moi, je reste. Seigneur, nous refermons cette prière, mais ta puissance ne s'arrête pas. Ton esprit continue de visiter, de libérer, de fortifier. Couvre-nous cette nuit encore. Couvre nos familles, couvre nos projets, et que toute œuvre des ténèbres se brise définitivement dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Que ceux qui te veulent du mal tombent dans leur propre piège. Que toute main maléfique se dessèche. Que toute surveillance spirituelle soit aveuglée. Que tout venin de méchanceté perde sa force. Que les autels malfaisants soient démolis. Et que la gloire de Dieu éclate dans ta vie comme l'aurore après la nuit. Bienvenue à toi, frère, sœur, toi qui entres dans ce moment sacré de prière. Ce n'est pas un simple passage sur une vidéo. C'est une rencontre divine, un rendez-vous spirituel où le ciel descend sur la terre et où les ténèbres sont repoussées. Prends un instant, respire profondément. Tu es sur une terre sainte, là où Dieu dresse un bouclier tout autour de ta vie. Tu sais, la vie ressemble parfois à un champ de bataille. Il ne se passe pas un jour sans qu'un souci, un regard malveillant, une parole empoisonnée ou un piège invisible ne se dresse sur notre chemin. Tu sors de chez toi le matin et tu ne sais pas ce que le monde t'a réservé. Tu entres dans une pièce et sans rien dire, des regards te jugent, des esprits te scrutent, des intentions te traversent. Mais écoute-moi bien, il y a un Dieu qui veille sur les siens comme la prunelle de son œil, un Dieu qui ne sommeille ni ne dort, un Dieu dont le bouclier n'est pas fait de métal, mais de lumière, de gloire, de feu et d'amour. Et aujourd'hui, par cette prière, tu vas te revêtir de cette armure céleste. Tu es peut-être fatigué des combats. Tu entends peut-être des voix qui te disent que tu n'y arriveras pas. Peut-être que tu fais face à des accusations injustes, à des jalousies non dites, à des attaques nocturnes, des rêves de serpents, de poursuites, d'échecs, d'oppression. Tu es peut-être dans une saison de silence où Dieu semble loin. Mais je suis ici pour te rappeler que le bouclier de l'Éternel est vivant. Il ne vieillit pas, ne faiblit pas, ne se fissure pas. Ce bouclier n'est pas seulement devant toi, il est autour de toi, au-dessus de toi, sous tes pieds et même en toi. Tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. Psaume 3.3. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Ne coupe pas, ne saute pas. Chaque mot est une clé. Chaque verset est une muraille, chaque déclaration est une épée,
et à la fin tu ne seras plus le même. Prépare ton cœur, car le Dieu des armées célestes va te revêtir de son armure divine. Et les flèches de l'ennemi, les attaques de la sorcellerie, les pièges des jaloux, les paroles des médisants, tout cela rebondira comme sur un roc incassable. Maintenant, ferme les yeux si tu peux, et entre avec moi dans la présence du Très-Haut, là où le sang de l'agneau parle mieux que toutes les accusations, et là où le bouclier du Dieu vivant est déployé sur ta vie. Éternel, mon Dieu, je m'approche de toi avec foi, avec tremblement, mais aussi avec assurance, car tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, voici ton peuple, exposé jour et nuit aux attaques invisibles, sorcellerie, vaudou, langue empoisonnée, regards envieux, blocage financier, stagnation, maladie sans cause. Mais aujourd'hui, Père, que ton bouclier descende comme la nuée sur Israël, que ton feu consume les œuvres cachées du diable. Comme au temps de Moïse, Seigneur, que ta présence soit un feu dévorant pour les ennemis de nos âmes. Comme au temps d'Élie, que ton feu descende du ciel pour brûler les autels sataniques dressés contre nos noms, contre nos familles, contre nos projets. Nous déclarons que chaque incantation prononcée la nuit est annulée par le sang de l'agneau. Chaque chaîne invisible est brisée. Chaque flèche lancée dans le sommeil est retournée au camp de l'ennemi. Ta parole dit dans Psaume 70, « Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. » Oui Seigneur, viens vite. Ne tarde pas. Hâte-toi de secourir celui qui crie, celui qui pleure en silence, celui qui ne comprend pas pourquoi sa vie tourne en rond, pourquoi chaque fois qu'il avance, quelque chose vient le faire reculer. Nous invoquons ton nom, Adonai Tsebaoth, Dieu des armées célestes. Dresse ton armée autour de nos maisons. Que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui te craignent. Là où des sacrifices ont été faits pour nous nuire, nous opposons le sacrifice parfait de Jésus à la croix. Là où des photos, des habits, des noms ont été déposés sur des autels de vaudou, nous proclamons que le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Seigneur, comme David, nous te disons, tu es un bouclier autour de moi, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Psaume 3.3. Tu n'es pas un Dieu éloigné, sourd à nos cris. Tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui brise les arcs, qui rompt les chaînes, qui renverse les murailles. Je déclare que toute langue qui s'élève en jugement contre nous est condamnée. Ésaïe 54, 17. Qu'aucune flèche en plein jour, aucune peste dans les ténèbres, aucun démon dans les lieux élevés ne pourra nous atteindre. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre muraille de feu. Tu es l'armure que nous revêtons, ceinture de vérité, cuirasse de justice, casque du salut, bouclier de la foi, épée de l'esprit et chaussures de paix. Par cette armure, nous nous levons. Nous nous dressons comme des guerriers, couverts du sang précieux de l'agneau immolé. Seigneur, je te présente ces hommes, ces femmes qui prient avec moi. Il y a celui qui subit des blocages dans son travail, celle dont les finances sont sans cesse dérobées par des mains invisibles. Il y a cet enfant qui fait des cauchemars chaque nuit, ce foyer en proie aux disputes anormales, ce couple qui ne comprend plus pourquoi tout se brise autour d'eux. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ, nous brisons le cycle de destruction. Nous mettons fin à la confusion. Nous coupons les racines du mal. Nous arrachons les semences plantées par l'ennemi. Nous bloquons les réseaux de sorciers et de magiciens qui tentent d'atteindre nos destinées. Car il est écrit, « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera. » Ésaïe 54, 17. Ô Éternel, toi qui fis tomber les murailles de Jéricho, fais tomber aujourd'hui les murs que Satan a érigés autour de nos percées. Toi qui as fermé la bouche des lions dans la fosse avec Daniel, ferme la bouche de ceux qui calomnient, qui mentent, qui salissent un nom dans les ténèbres. Que leur langue se colle à leur palais, qu'ils soient confondus, qu'ils tournent en rond comme Balaam qui ne pouvait maudire celui que Dieu avait béni. Nous prions pour que ta lumière éclaire chaque recoin obscur de nos vies. Là où le diable se cache, que ta vérité éclate. Là où les ténèbres opèrent, que ton feu tombe. Là où des pièges sont tendus, qu'ils soient invisibles. Nous déclarons que nous ne marcherons plus à tâtons, mais sous la conduite du Saint-Esprit. Saint-Esprit,
Toi qui sondes les cœurs, expose les Judas, les Haman, les Achab, les Jézabel autour de nous. Révèle les masques, détruis les faux amis, les relations toxiques, les espions sataniques. Lève autour de nous un mur de discernement. Père, je proclame que chaque jour est sous ton contrôle, le matin, le midi, le soir, la nuit. Aucune force maléfique ne nous atteindra. Les rendez-vous de mort sont annulés, les programmations nocturnes sont effacées, les dates de malheur sont effacées par le sang de Jésus. Les portes fermées sont ouvertes et les portes ouvertes par l'ennemi sont refermées à jamais. Nous marchons dans la victoire sous ton bouclier. Nous marchons dans la paix. Et même au milieu de la tempête, nous dormirons paisiblement, car tu es avec nous. Alléluia, Père éternel, maintenant que cette prière a été élevée vers toi comme un parfum d'adoration, nous déposons à tes pieds nos fardeaux, nos douleurs, nos peurs, nos combats secrets. Nous savons que tu es intervenu. Nous croyons que les chaînes sont tombées, que les filets de l'ennemi ont été déchirés et que le feu de l'Éternel a consumé les autels de la sorcellerie, les paroles de malédiction et les œuvres du vaudou. Seigneur, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as veillé sur nous quand nous n'avions même pas la force de prier. Tu as caché notre âme dans le creux de ta main, alors que des voix invisibles complotèrent contre nous dans l'ombre. Tu as couvert nos familles d'une muraille de feu pendant que des langues venimeuses s'agitaient pour nous salir. Tu nous as protégés d'accidents que nous n'avons jamais vus. Tu as repoussé des attaques que nous n'avons jamais connues. Et aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons que nous sortons de la saison des attaques. Nous entrons dans une saison de repos, de paix, de relèvement, de percée. Car ton bouclier ne faillit jamais. Il est écrit « Tu es mon abri, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance ». Psaume 32, 7. Je proclame sur tous ceux qui ont prié avec foi aujourd'hui que la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la main de l'Éternel soit avec vous dans vos sorties et vos entrées. Que les anges de Dieu vous accompagnent jour et nuit. Que l'huile fraîche du Saint-Esprit vous oigne pour la victoire, la guérison et la restauration. À toi qui pleurais en silence, Dieu te dit « Tes larmes ont été recueillies, elles deviendront des torrents de joie. » À toi qui étais fatigué de lutter, Dieu dit « Reprends courage, car je combats pour toi. » À toi qui doutais, Dieu dit « Je suis fidèle, même si tout le monde t'abandonne. Moi, je reste. » Seigneur, nous refermons cette prière, mais ta puissance ne s'arrête pas. Ton esprit continue de visiter, de libérer, de fortifier. Couvre-nous cette nuit encore. Couvre nos familles, couvre nos projets, et que toute œuvre des ténèbres se brise définitivement dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Que ceux qui te veulent du mal tombent dans leur propre piège. Que toute main maléfique se dessèche. Que toute surveillance spirituelle soit aveuglée. Que tout venin de méchanceté perde sa force. Que les autels malfaisants soient démolis. Et que la gloire de Dieu éclate dans ta vie comme l'aurore après la nuit. Bienvenue à toi, frère, sœur, toi qui entres dans ce moment sacré de prière. Ce n'est pas un simple passage sur une vidéo. C'est une rencontre divine, un rendez-vous spirituel où le ciel descend sur la terre et où les ténèbres sont repoussées. Prends un instant, respire profondément. Tu es sur une terre sainte, là où Dieu dresse un bouclier tout autour de ta vie. Tu sais, la vie ressemble parfois à un champ de bataille. Il ne se passe pas un jour sans qu'un souci, un regard malveillant, une parole empoisonnée ou un piège invisible ne se dresse sur notre chemin. Tu sors de chez toi le matin et tu ne sais pas ce que le monde t'a réservé. Tu entres dans une pièce et sans rien dire, des regards te jugent, des esprits te scrutent, des intentions te traversent. Mais écoute-moi bien, il y a un Dieu qui veille sur les siens comme la prunelle de son œil, un Dieu qui ne sommeille ni ne dort, un Dieu dont le bouclier n'est pas fait de métal, mais de lumière, de gloire, de feu et d'amour. Et aujourd'hui, par cette prière, tu vas te revêtir de cette armure céleste. Tu es peut-être fatigué des combats. Tu entends peut-être des voix qui te disent que tu n'y arriveras pas. Peut-être que tu fais face à des accusations injustes, à des jalousies non dites, à des attaques nocturnes, des rêves de serpents, de poursuites, d'échecs, d'oppression. Tu es peut-être dans une saison de silence où Dieu semble loin. Mais je suis ici pour te rappeler que le bouclier de l'Éternel est vivant
Il ne vieillit pas, ne faiblit pas, ne se fissure pas. Ce bouclier n'est pas seulement devant toi, il est autour de toi, au-dessus de toi, sous tes pieds et même en toi. Tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, et celui qui relève ma tête. Psaume 3:3. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Ne coupe pas, ne saute pas. Chaque mot est une clé, chaque verset est une muraille, chaque déclaration est une épée, et à la fin tu ne seras plus le même. Prépare ton cœur, car le Dieu des armées célestes va te revêtir de son armure divine. Et les flèches de l'ennemi, les attaques de la sorcellerie, les pièges des jaloux, les paroles des médisants, tout cela rebondira comme sur un roc incassable. Maintenant, ferme les yeux si tu peux, et entre avec moi dans la présence du Très-Haut, là où le sang de l'agneau parle mieux que toutes les accusations, et là où le bouclier du Dieu vivant est déployé sur ta vie. Éternel, mon Dieu, je m'approche de toi avec foi, avec tremblement, mais aussi avec assurance, car tu es mon refuge, ma forteresse, mon secours qui ne manque jamais dans la détresse. Seigneur, voici ton peuple, exposé jour et nuit aux attaques invisibles, sorcellerie, vaudou, langue empoisonnée, regards envieux, blocage financier, stagnation, maladie sans cause. Mais aujourd'hui, Père, que ton bouclier descende comme la nuée sur Israël, que ton feu consume les œuvres cachées du diable. Comme au temps de Moïse, Seigneur, que ta présence soit un feu dévorant pour les ennemis de nos âmes. Comme au temps d'Élie, que ton feu descende du ciel pour brûler les autels sataniques dressés contre nos noms, contre nos familles, contre nos projets. Nous déclarons que chaque incantation prononcée la nuit est annulée par le sang de l'agneau. Chaque chaîne invisible est brisée. Chaque flèche lancée dans le sommeil est retournée au camp de l'ennemi. Ta parole dit dans Psaume 70, « Ô Dieu, hâte-toi de me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. » Oui Seigneur, viens vite. Ne tarde pas. Hâte-toi de secourir celui qui crie, celui qui pleure en silence, celui qui ne comprend pas pourquoi sa vie tourne en rond, pourquoi chaque fois qu'il avance, quelque chose vient le faire reculer. Nous invoquons ton nom, Adonai Tsebaoth, Dieu des armées célestes. Dresse ton armée autour de nos maisons. Que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui te craignent. Là où des sacrifices ont été faits pour nous nuire, nous opposons le sacrifice parfait de Jésus à la croix. Là où des photos, des habits, des noms ont été déposés sur des autels de vaudou, nous proclamons que le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Seigneur, comme David, nous te disons, tu es un bouclier autour de moi, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Psaume 3:3. Tu n'es pas un Dieu éloigné, sourd à nos cris. Tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit, tu es le Dieu qui brise les arcs, qui rompt les chaînes, qui renverse les murailles. Je déclare que toute langue qui s'élève en jugement contre nous est condamnée. Ésaïe 54, 17. Qu'aucune flèche en plein jour, aucune peste dans les ténèbres, aucun démon dans les lieux élevés ne pourra nous atteindre. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre muraille de feu. Tu es l'armure que nous revêtons, ceinture de vérité, cuirasse de justice, casque du salut, bouclier de la foi, épée de l'esprit et chaussures de paix. Par cette armure, nous nous levons. Nous nous dressons comme des guerriers, couverts du sang précieux de l'agneau immolé. Seigneur, je te présente ces hommes, ces femmes qui prient avec moi. Il y a celui qui subit des blocages dans son travail, celle dont les finances sont sans cesse dérobées par des mains invisibles. Il y a cet enfant qui fait des cauchemars chaque nuit, ce foyer en proie aux disputes anormales, ce couple qui ne comprend plus pourquoi tout se brise autour d'eux. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus-Christ, nous brisons le cycle de destruction. Nous mettons fin à la confusion. Nous coupons les racines du mal. Nous arrachons les semences plantées par l'ennemi. Nous bloquons les réseaux de sorciers et de magiciens qui tentent d'atteindre nos destinées. Car il est écrit, « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera. » Ésaïe 54, 17. Ô Éternel, toi qui fis tomber les murailles de Jéricho, fais tomber aujourd'hui les murs que Satan a érigés autour de nos percées. Toi qui as fermé la bouche des lions dans la fosse avec Daniel, ferme la bouche de ceux qui calomnient, qui mentent, qui salissent un nom dans les ténèbres.
Que leur langue se colle à leur palais, qu'ils soient confondus, qu'ils tournent en rond comme Balaam qui ne pouvait maudire celui que Dieu avait béni. Nous prions pour que ta lumière éclaire chaque recoin obscur de nos vies. Là où le diable se cache, que ta vérité éclate. Là où les ténèbres opèrent, que ton feu tombe. Là où des pièges sont tendus, qu'ils soient invisibles. Nous déclarons que nous ne marcherons plus à tâtons, mais sous la conduite du Saint-Esprit. Saint-Esprit, toi qui sondes les cœurs, expose les Judas, les Haman, les Achab, les Jézabel autour de nous. Révèle les masques, détruis les faux amis, les relations toxiques, les espions sataniques. Lève autour de nous un mur de discernement. Père, je proclame que chaque jour est sous ton contrôle, le matin, le midi, le soir, la nuit. Aucune force maléfique ne nous atteindra. Les rendez-vous de mort sont annulés, les programmations nocturnes sont effacées, les dates de malheur sont effacées par le sang de Jésus. Les portes fermées sont ouvertes et les portes ouvertes par l'ennemi sont refermées à jamais. Nous marchons dans la victoire sous ton bouclier. Nous marchons dans la paix. Et même au milieu de la tempête, nous dormirons paisiblement, car tu es avec nous. Alléluia, Père éternel, maintenant que cette prière a été élevée vers toi comme un parfum d'adoration, nous déposons à tes pieds nos fardeaux, nos douleurs, nos peurs, nos combats secrets. Nous savons que tu es intervenu. Nous croyons que les chaînes sont tombées, que les filets de l'ennemi ont été déchirés et que le feu de l'Éternel a consumé les autels de la sorcellerie, les paroles de malédiction et les œuvres du vaudou. Seigneur, tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as veillé sur nous quand nous n'avions même pas la force de prier. Tu as caché notre âme dans le creux de ta main, alors que des voix invisibles complotèrent contre nous dans l'ombre. Tu as couvert nos familles d'une muraille de feu pendant que des langues venimeuses s'agitaient pour nous salir. Tu nous as protégés d'accidents que nous n'avons jamais vus. Tu as repoussé des attaques que nous n'avons jamais connues. Et aujourd'hui, Seigneur, nous déclarons que nous sortons de la saison des attaques. Nous entrons dans une saison de repos, de paix, de relèvement, de percée. Car ton bouclier ne faillit jamais. Il est écrit « Tu es mon abri, tu me gardes de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. » Psaume 32, 7. Je proclame sur tous ceux qui ont prié avec foi aujourd'hui que la paix de Dieu, celle qui surpasse toute intelligence, garde vos cœurs et vos pensées. Que la main de l'Éternel soit avec vous dans vos sorties et vos entrées. Que les anges de Dieu vous accompagnent jour et nuit. Que l'huile fraîche du Saint-Esprit vous oigne pour la victoire, la guérison et la restauration. À toi qui pleurais en silence, Dieu te dit, tes larmes ont été recueillies, elles deviendront des torrents de joie. À toi qui étais fatigué de lutter, Dieu dit, reprends courage, car je combats pour toi. À toi qui doutais, Dieu dit, je suis fidèle, même si tout le monde t'abandonne. Moi, je reste. Seigneur, nous refermons cette prière, mais ta puissance ne s'arrête pas. Ton esprit continue de visiter, de libérer, de fortifier. Couvre-nous cette nuit encore. Couvre nos familles, couvre nos projets, et que toute œuvre des ténèbres se brise définitivement dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth. Que ceux qui te veulent du mal tombent dans leur propre piège. Que toute main maléfique se dessèche. Que toute surveillance spirituelle soit aveuglée. Que tout venin de méchanceté perde sa force. Que les autels malfaisants soient démolis. Et que la gloire de Dieu éclate dans ta vie comme l'aurore après la nuit.